Horas madihita saluhutna. Selamat Advent. Hatani debata nagabe ujahan ningurutta di Minggu Advent parpudion ditotopon huriata ima sian suratnya Apostol Paulus tu halak Rom bidu sada ayat sada sahat rodi ayat pitu songonon ma didok disi ahu surat tinongos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus natarjo gabe apostel jala pinapulik tu ulaun mamaritahon barita nauli nasian debata ima di parbaga-bagahian di akka surat nabadia marhite-hite akka panurirangna taringot tu anakna Yesus Kristus tu hatai natubu sian poparan ni si Daud ia dagingna naung gabe tadap anak ni debata na marhaguguon mangihut totod di nabadia dukehi bana sian hamatian sian ibana hujalohami asiniroha doho tohonan apostel mangalopokon panguluyon di hapor seaon turohani saluhut bangso alani guarne sian dasida do nanghamu na jinow ni Yesus Kristus madapoton akan nahinaholongan ni debata jala akan nabadia na jinonay di huta Rom asiniro hamadihamu doho dame sian debata amatta nang sian tuhatta Yesus Kristus ido sahatna ama kadongan sahapor siaun sahat mahita tu Minggu Advent parpudi di bagasat tahun ima Advent ima Advent na paupaton di panomunomuon di haroron itu hatta na padua halihon lau sekaligus panomunomota di parningotan di hatutubuni tu hatta Yesus Ata bigyan kinhamak kadungan dititikon topik ni minggut tadi Minggu Advent na paupatonon ima tomu maibana na pinarbagani Jahuba itu topik ni minggut di Advent na parpudio marhite topiki hamak kadungan dipaingot jala diajari hatani debatado hita ikot takas panadauta ikot takas panomuota di ibana di panomunomotai ima Tuhan Yesus idoang gosa sitong na intini topiki ikot takas panomunomuon panadauta di natatomu-tomu ima Tuhan Yesus takas do isi do Tuhan Yesus ido parjuno na naik pasahaton hamak kadungan molotadok mas sedang manomu-nomu hita naeng takas ise natatomu-tomu ima Yesus Kristus ibana do na pinarbagani Jahuba sian narugi sian mula ni mulana ibana do anak ni debata na pinarbaga-baganay namar harorowan sian pinopar ni si Daud idohata ni debata anak kin natabigi ibana do na sinuru ni debata imanak na sadiri lahu manubus jolma sia dosa marhite-hite hamamatena marhite-hite haheheonna asa marhua asa gabe parjak barhita dihanguluan si saliling nililingna lapatan na makadungan au sugari soroi bana tu portibion tandapot tita hamatiam ma jabbarta dada hanguluan alai ala haroronai gabe parjabar hita di ngolu si saliling nililingna marhite-hite haroro ni tuhat tanata tomui gabe denggam mamuse parsauratta doho debata alani dosa sega parsauratta doho debata
alai ala harorona rotu portibion gabe di paulak dipadenggan persaurata tu debata ibana dona gabe Immanuel dona tabigena ken di episteli nama bahen gabe debata gabe dongata Immanuel lapatana dongata ma debata au sugari soi bagusut ta do debata manang alo di debata do hita alai ala haroronai Yesus sisa diri ima Immanueli mabahen debata gabe dongata isenata tomu-tomui ima Yesus napahotton asini rohani debata tu hita jolma. Jadi si jalo otta marhite-hite haroroni tu hatta Yesus ima badan asini rohani tu hatta. Ido hama kadungan nata tomu-tomu di bagasan opat mingguan hatani debata mama kulingi hita asatakas panadauta asatakas panomota diise ima Yesus naung rohian alai neng roh padua halihon lahu mabuat kita tungudu sisa liling ni lilingna alani mahama kadungan molo nungatakas dihita nata tomu-tomui ise nata tomu-tomui ise nata paimai ima tuhata Yesus na binarbaga ni debata lahu mangalion hanguluan sisa liling ni lilingna totu dakkolam maboto ise nata tomu-tomu turpuk sadarion mangarahok kita ahama si patudu honota songod dia aha si ula honota bohama si kapta nasi tong laho manomu-nomu managam haroro ni tuhatai ido narikot nanaing pasahaton ni turpuk jamita sadarion patudu honota si kapta pangalahota dina manomu-nomu na pinarbaga ni tuhatai hita marhite minggutta sadarion dohot marhite-hite hata ni debata tung takas do di pabua diajari hita dia ma si hangulu honotta di panomu-nomu otta di Kristus Yesus di tuhatta naung rotu portibion jalan naeng ro lako mangalihon hanguluan si saliling nililing na dihita naparjolo hamu kadungan sikapta doho pangaradiota dituhatai ima adong panadaw didirita pengenalan diri hamu kadungan gudang dohita na sutumad da dirita iseho inna alai secara utuh buido alani dosa dan gebetatad da dirita alani di bagasan minggu panomunomonon dipakulingi hata ni debata hita asa adong panadaw diri turpuk tatung takas do mangajari hita ise hita suang songon padohan ni Paulus hita petung rikok dong manada dirita di jolo ni debata Paulus madok aku surat tinongos ni Paulus na poso ni Yesus Kristus. Mulu di hata Indonesia di dok saya adalah hamba Tuhan. Kamu kadungan gudang dua halak na menganggap didik kisimaingon menjadi hamba Allah itu adalah yang luar biasa. Jala dipakai do menjadi hamba Allah itu mengalului hasangapun. Halita bereng mamarhite turpuk janita sadarion sian padohan ni Apostel Paulus didoki bana aku naposo ni Kristus mangajari hita dui asataboto asatatad da dirita ise hita nama numunumi ima naposo lapatan na humuak kadungan anggo sa sitong na nanidok na disi naposo sa hatuban dui hatuban atau tu tabayakon hatuban mulu di halak bata mulu dok hatuban ho may bah tornin na do alai Paulus mengajari hita anggo di jolo ni debata di jolo ni Tuhan Yesus di jolo ni natatomu-tomui bahwa kita ini adalah hamba hatuban ni Kristus tentu mulu hatuban hamu kadongan ikotaat uduk hapusat tutuan
Mulut aguari manuai kami akan perhaladu sebagai hamba Tuhan. Apakah benar kami ini sebagai orang yang taat dan tunduk hanya kepada Tuhan sebagai Tuhan yang memilih kita? Karena poso ni debata manang naposo manang hatoban saluhut nguluna tergantung sa guru tu ituna. Tang buwe hunun nalomolomuna alay ngulunai tergantung tuise nama milit ibana. Alani mahamok kandungan di minggu Advent na paupatonon asa tatadda dirita ise hita nama nomunomon adalah sebagai hamba Tuhan. Dohonok ku hamba kadungan do pamikirata molo didok sebagai hamba Tuhan aka namartohonanime. Dan alai sadihari ho majalo padidion nabadia ingot ma pada saat itu kamu sudah dipilih Tuhan menjadi hambanya. Sadihari ho majalo padidion nabadia. Ido penegasan di kita bahwa kita ini adalah hamba Tuhan. Ay marhite-hite padidioni dilehon Tuhan Yesus nama milit hitai gabe parjabbar hita di ngulu si saliling nililingna. Alani marhite padohan ni Paulus sadarion di paingok do hita. Ya hita pe naung tajalo padidion dabadia nunga persidohot hita gabe na poso ni debata lako mamaritahon berita nauli. Alani hita na marminggu na dison dang buido honotta hola nakasitua mayaka perhalado me na poso. Tetapi kau juga ikut menjadi hamba Tuhan pada saat kita menerima baptisan itu. Disitulah penegasan Tuhan bagi kita bahwa kita ini adalah hamba Tuhan. Dapat dua hon hamba kadongan ahama pangalaho sikap nanaing sipatudu honotta di nama nomu haroron itu hatai hita ima mangatusi sungod dia do ulaun ni naposo ni Kristus. Memahami apakah pekerjaan dari seorang hamba Tuhan itu. Hatani debata madokon natarjou gabe apostel jalan napi napulik tu ulaun maritahon barita nauli nasihat debata. Jadi hamba kadongan lahu mamaritaho barita nauli dakolan perhaladu. Tetapi setiap orang ima akan naung gabe naboso ni debata. Marhite-hite dia barita horotta akka barita nauli. Marhite-hite pangalahotta si ganupari. Marhite-hite pangalahomi di patudu hokodo naposo ni debata si huto Yesus ho di lingkunganmu. Tatadda jala taboto ulota idu hataridaan ni nama nomu ulota ima maritahon barita nauli ima pangulaon doho pabahenan ni debata di bagasan perdalanan ni nguluta nama nariho saluhut nguluta pangulaon doho pabahenan ni debata na laho paduahu kita jolma gabe parjabar songon hodok nakin parjabar hita di ngulu si saliling nililing. Mamaritahon barita nauli ima mamaritahon pengorbanan ni Tuhan Yesus marhite-hite hama matena asadohot hita gabe parmonang di Portibio jala perjabar hita di ngodu si saliling nililing ni alani mahamak kadungan mangulahon ulaun marbarita nauli naung tajalui ikop pakilala honot tadui suatu kebanggaan. Bangga doho songon halak Kristen nang di tonga-tonga ni lingkunganmu. Bangga doho molo mangulahon akka ulaw naringga ko gabitiruak ko tuaka na asing di tonga-tonga ni akka tetanggam doho lingkunganmu. Alay bohama hita laho marbarita nauli tuaka tetanggata hape hita pe di tonga-tonga ni jabu holan na marbadai mungkin doro hamuna marbarita nauli hita alay torus holan na marbadai
Marbadai amat tu ina, marbadai amat keluarga doho anak konna. Mungkin aka dohonon nama tuhita beri kamu ma ni halak Kristeni kapar bada-bada duinin. Gabi mangaliai de batahita. Mangatusi ulau tasongon na poso ni de bata ima mameritakan barita nauli sudah gerak hidup ta. Gabi tiruan. Dangi kobuanot ta Bibil asa na marbadita nauli hita dan alay boloboy do ta buan buku na badiyai lam denggan alay pangalahotta pagkatayotta marado po kana asing boy dipahami jala boy di jalo dalam mertua halak na ubigisa himada padua hon hamwak kadungan si ulah honotta natarida sikapta di panomunomot taon napaduluhon hamwak kadungan sikap doho pangalahotta di panomunomotta di advenda perpudion ima mangatusi doho makamuliatehon akapasu-pasu ni debata mulu mangulu hitan waing ahadui alani gugum dui alani hamalom dui dado honot tado holan alani asi ni roha ni debata dui alani ragam dua kapasu-pasu natajalo siat tuhatai di pasu-pasu perdagingon doho di pasu-pasu partondio di perdagingon di sarihon debata sadu akan narikot di bagasan nguluta ta coba jota evaluasi rohita tu bandungon ta buat alai ngot adi paradi debata di son na pinaradim do umpahen nabui ho sahat noaing di son daw ngaju mulu tu hatai mangaradia salut akan narikoti di hita alai hamak kadongan dada holan di ngolu pardagingon di paradi tu hatai di hita alai doho do nang di ngolu partondion asa porsia hita marhaposan bahwa nunga di paradi de bata hita ngolu si saleleng nilelengna di ngoluta sinuaingon di paradi tu hatai duk salpu ngoluta siap portibio di paradi ima hanguluan si saleleng nilelengna luar biasa. Molo dipangido hatani debata hita manomu-nomu. Tabering majolo ta evaluasi majolo dirita. Tatada do dirita na manomu-nomu. Napadua ho. Taboto do hamuak kadungan. Aha nataula di bagasan perdalanan ni ngudut tanah nasaliling naon. Tapatuduhod do songon naposo ni Kristus hita. Tahamuliate hoddo akapabahenan ni debata dia kapasu-pasu nang tau jalo siya ni bana alani di minggu advent na perpudion takas di paingot hita tada akapabahenan ni debata asa boto madok moliati tu tuhate ahama upat tahama kadungan molo sitok kita manomu-nomu tuhate ahama si jalot tahama kadungan molo sian parsitutuot tahita laho manomu-nomu haroro ni tuhatta napadua halihon doho manomu-nomu pesta ari natal nanaing pesta honota hatani debata maddokon si jalo otta ima Paulus maddokon asini rohama dihamu dohot dame sian debata amatta nang sian Tuhan Yesus Kristus tabering pat siap paduhani upa si jaloon ni aka nasitong manomu-nomu haroro ni tuhata jaloon na parjolo ima asini rohani debata ahadu asini rohani debata asini rohani debata ima hagogo doho huwaso siat tuhatai mangadopi nasa ragamnya kana masa di bagasan perdalanan ning ulutan molo bui piho mengadupi nasa ragamnya kana masa ahadui holan ala asi ni roha ni tuhatai ima so na hodok nakin hanguluan si saliling ni lilingna nangpe sejut kita madai butuh bagasan dosa alai sai diampuni dope kita sai disalpuhon dope sude akka pangalahot tanah sosumani asa persidohot kita tunggu si saliling ni lilingna
Napaduahon ahau patta. Dame na siya debata nang siyan Tuhan ta Yesus Kristus. Ima jalotap. Dame na siya debata namar lapata dui adong hagugo odo huaso siya debata tu hita laho mangalo nasa hosom mangalo nasa late ni roha jala padauho dirita siyan aka perbada-badayon. Tabering me molo didok lehonon na tu hita dame na siya debata berarti ima hagugo ota ima sitiopota laho mangalo nasa hosom late. Alay dada holani hamak kadongan. Dame na nidok na dison ima. Hagugoon na siya debata laho mangulahon hati goran. Sa halinari hudokon. Bahwa dame na siya debata ima. Dalatta laho mangulahon hati goran. Basa asabuy dapot tita dami. Yesaya madokon parbue ni hati gora do hadamion. Jala pakorhon ni hadamion ima hasonangan saliling ni lilingna. Pering. Molo so diulahok ko hati goran ingot ma dangadong dami. Ahado hati gorani lehot tudongamu aha nagabe hak ni dongamu. Lehot tu debata aha nagabi hak ni debata. Lehot tu portibion aha nagabi hak ni portibion. Salpui buat nagabi hakmu. Alay molo parjolo doho mabuat nagabi hakmu. Disi masih bolis pitro ayadong do pisi buatomu. Doho maka arta doho maka bagian ni halak tabuat. Buasa masa perbada-badaun dia akan amar hahamarangi ingot. Siya kangan mabuat hakna. Alay ala dibereng dope di siya dong. Dibuat dohot hak ni anggina. Na terjadi dia. Perbadayon, perkara. Sahat tu pengadilan. Ala ni. Molo didok hata ni debata. Dame da siya debata. Ima hagugo otta lako pajongjong hati gorang. Jalata bereng ma. Jol manabuhame hitam. Molo ta ulahon dami. Molo ta parbuehon hadamion. Tuhan Yesus mardoko di Matius 5 ayat sia. Martua ma si bahed dame ay guaro donasida anak ni debata. Sudah kita mardokon martua ma si bahed dame. Martua ma si bahed dame ay guaro donasida anak ni debata. Ahado suhar-suhar ni hata martua. Marjia dan ita he. Molo so taulahu kabe hadamio. Totudo hono itu hatta ma. Marjia ma perbada-bada. Hai guarom manasida. Anak nise. Asal mahita mardokon. Marjia ma perbada-bada. Hai guarom manasida anak ni sibolis. Alai martua ma si bahed dame ai guarod donasida anak ni debata. Alani hamak kadungan nungata kas panadauta panomunomota upa si jalota siat tuhatta nata parbaga-bagi minggu naro halat conota ma ari hatutubu ni tuhatta. Alani naing ma sitong pamesta honota di hari Natali. Naing ma sitong parningotata di hatutubu ni tuhate. Asa marsangap guar ni tuhate. Tajak koma tuhate. Tubu maibana disude gulmi ningoluta. Picat dilehut debatado peti hita. Tikki para siano. Amin martang yang mahita. Mauliate madihuali Tuhan. Om matutu minggu Advent parpudi di tahunon. Minggu Advent na paupaton. Di panomunomuon nami di harorom na padua halihon. Huhut panomunomuon nami di ari parningotan di hatutubum.
laho manubus hami, laho mangaleho di hami hanguluan si saliling nililingna. Nung adipaingot ho hami Tuhan, sungod dia, sa sitong na hami ikom mangaradi, ikon hutad daun nami diri nami, botoon nami aha ulaon nami, jala botoon nami akadenggan di basam doho pasu-pasu. Ima mangajari hami Tuhan, laho botosa upa si jalon nami, ima asiniroham hanguluan si saliling nililingna, upa si jalon nami ima dame hasonangan, asadau hami ali Tuhan, sian pangalaho na susuman, mauleate ma dihatam Tuhan, huhanguluho kami may, lau sima Tuhan pangaradion nami, lahu mamestahon hari hatutubum di tanggal 24-25 asa marsangat guarmu. Jalo matang yang nahusobahuk kami Tuhan, di bagasan Kristus Tuhan nami, mauliate madiho. Amin.